А, не ғой, Настя. Ауырай келмейді екен. Өлдірген, жүр кеттік. Өлдіресің, өлдіресің бәрін. Түсіндіңдер ма? Пожарныйдың проблемасын шешіп қойдым, а? Барлық сенің атыңа жазылады. Ұсақ. Қазір келемін. Тайсың, брат, 3 мың бере тұр. Кейіннен берем. Білесің ғой, ақшаның бәрі телефонға кетті. Жігіттер, кетсеңдер, кете беріңдер. Ал бізде бүгін кафеде Рауан мант деп қойды, а?